E nda ndi khou vha ṱanganedza kha mupo ndi vhathu na musi ndi khou nyaga uri ri ambe nga ha hoyunoni mutshelo, hoyunoni muri une vha khou vhona hafhanoni u vhidzwa upfhi ndi muzwilo. Muzwilo u aṋwa mazwilo, ndi miṅwe ya mitshelo ine i wanalesa ḓakani, ndi mitshelo ya ḓaka. Hoyunoni ndi wone muzwilo, ndi a zwiḓivha uri zwa zwino ndi miri ine ya vha uri a i tsha sokou wanala na hanefha maḓakani na hanefha dzi thavhani, a si miri yo no sokou wanala, zwi ḓi nga na maembe na dzi thondo. Zwino hoyunoni muri u vhidzwa upfhi muzwilo, hoyunoni mutshelo wa hone u aṋwa hafhanoni u vhidzwa upfhi ndi zwilo, a manzhi ndi mazwilo. Hafhanoni ndi musi a songo vhibva, ha mazwilo ha ngo vhibva hafha ndo vha na laki nda wana ḽithihi ḽo vhibvaho, musi ḽo vhibva ḽi vha ḽi so. Ndi mitshelo ine ya ḽiwa, ndi mitshelo ya ḓaka, heḽinoni ndi zwilo ḽo vhibvaho, a manzhi a vhidzwa upfhi mazwilo. Mupo ndi vhathu, tshanduko ya muṅanga.